facendo un espacio nas súas clases para acompañarme coa súa guitarra. Moitas gracias, Manuel. Agradecer tamén á biblioteca, que sempre tan gentilmente me apoia en cada novo proxecto que comenzo. Non se me pode quedar olvidado o meu agradecemento público aos meus fillos e ao meu marido por a súa enorme paciencia. Este poemario ten moitas horas detrás que, sin o seu apoio, non sería posible. Facer a sinopsis dun poemario non é tan fácil como parece, porque cada poema é unha historia diferente. Non é o mesmo que unha novela onde o escritor elixe uns persoaxes a través dos cales desarrollase unha historia. Se pudera elixir unha palabra para este poemario, supoño que a máis aceitada sería ilusión, porque creo que é o sentimento que máis predomina neste conxunto de poesías. Por iso escollín o título de Amanecer, porque sin ilusión non hai desexo de que amanezca. Amanecer é o despertar as situacións negativas que che pode dar a vida e intentar ser valente a cambiar o que cada un quere que sexa diferente. Neste poemario non só falo do amor e do desamor como acotío fago nos meus poemas. Deixo un pequeno espazo para recordar as mulleres maltratadas, que desafortunadamente é un tema moi presente. Tamén hai un espazo de reflexión do que, según o meu punto de vista, se está convertindo o mundo que nos rodea. Deixo-vos a todos e a todas a tarefa de interpretalos, porque iso é o máxico da poesía, onde un mesmo poema, dependendo do estado, do ánimo da persoa, ou mesmo na hora en que é leído, son distintas as sensacións que che pode aportar. Desexo que disfrutendes desta tarde, dos minutos que vamos a pasar xuntos, e moitas gracias por haber vido acompañándome, vale? En calma está tu recuerdo. En calma está tu recuerdo, sumergido en las profundas aguas, que ya no son tan oscuras en las que dejé tu alma. Ya la noche no me atormenta, ya no lloro mis lamentos a la almohada. Ya despertarme cada día me llena de ilusión y esperanza. Crece y crece la llama de una vela que ya jamás se va a aplacar. Ya no le falta el aire para poder bien iluminar. Abrazo con fuerza la vida, ya no se esconde en mí la alegría con miedo a salir un día. En calma está tu recuerdo, en calma y aletargado, en un rincón del alma donde ya no hace daño. Rosas marchitas. Se abre la puerta y tu corazón se encoge. Se asusta tu alma. Se enfría tu mirada. Sus pasos se acercan y no dice nada. Su mirada te fulmina como si te azotara el alma. Y esperas con miedo que hoy no tengas quejas, que no encuentre motivos que no silencie tus palabras. Esa torpeza que te grita, ya crees que es cierta, que tú eres la culpable de que todo eso pase. Pobre ilusa que aún espera. No te engañes, ya no es el hombre de antes, ahora existe otra persona que duerme contigo en tu cama. ¿No entiendes que esa muñeca delicada y perfecta que para él eras, ya no existe, ya en él no vive? Eres muñeca de trapo que no se tiene en cuenta, que se tira y se pisotea y se orilla a un lado. Tus recuerdos te mantienen atada, aunque camines entre rosas con espinas dolorosas. Pobre ilusa que aún espera. Da el paso de correr, aléjate más de él, aunque el miedo es tu único equipaje. Llénate de coraje y vuela, escapa de ese mundo lóbrego. No mires más atrás, tus pies no deben dejar de caminar. Me vestiré de fiesta. Hoy me vestiré de fiesta y me engalanaré el alma. Me limpiaré tristezas, sonreiré ante tu nostalgia. Abriré puertas y ventanas permitiendo que aire nuevo fluya y pueda inhalar, satisfecha, sin anhelo. Barreré el dolor, lo quitaré de mi corazón. Le daré ilusiones nuevas y alejaré todas las penas. Le pediré a la alegría que me acompañe en cada nuevo día.
y pisaré más fuerte cuando salga con ella a la calle. Hoy es el día de cambiar el trayecto, de mirar la vida con otros ojos anhelantes. Y si surge un pesar cuando mi camino avance, lo afrontaré con valor y seguiré adelante. Hoy me vestiré de fiesta y llamaré a la esperanza, me limpiaré de tristezas y sacudiré condenas. Al dolor le daré las gracias, porque me ha hecho valiente, porque ya no puede derrumbarme nada ni nadie. Hoy me vestiré de fiesta y me engalonaré el alma, abrazaré a la vida cada segundo que pase. Voy caminando esta vida, a veces a tropezones, recordando una que otra falta en algunos corazones. Y en ese caminar donde las piedras me han hecho fuerte, siento que esos fallos ahora ya no duelen. Reconstruyo mi pasado de momentos dulces y amargos, donde ya no existe culpa, dolor o engaño. Voy caminando entre piedras que más de uno me ha arrojado, y en ese querer esquivarlas siento que encontré mi espacio. Un lugar para sentirme viva, sin ataduras a nadie. Un lugar donde encaja mi vida, sin temores ni rencores. Un lugar donde vivir es lo más importante. Delirios. Soñé que el aire faltaba, que el mundo se asfixiaba, que el ambiente era distinto y nadie hacía nada. Soñé que el amor era un sentimiento olvidado y que el orgullo triunfaba y de guerras se alimentaba. Que todos querían ser más y que destruían la tierra y las injustas batallas cada día aumentaban. Soñé que el reloj del tiempo no tenía prisa en correr, que se paraba a veces para intentar recordar el ayer. Que la vida era un letargo que no comenzaba a vivir y que sus latidos del alma se querían diluir. Soñé que no había alegría, que ya nadie sabía sonreír y que en los rostros de la gente se veía la ansiedad de morir. Pero la muerte no venía y todo el mundo sufría, y el dolor era el amigo, la angustia, la compañía. Soñé que el sol no brillaba, que los sentimientos del hombre lo apagaban y que ya no había nada bello, que todo se marchitaba. Y en aquella larga noche solo se oían unos fuertes sonidos, los latidos de mi corazón que gritaban que él aún estaba vivo. Si mañana decides marchar, llévate contigo mis besos y el recuerdo de mis manos acariciando tu cuerpo. Llévate todas las emociones que despertaste en mí. Si decides irte, no me las dejes aquí. Llévatelo todo como un tatuaje, por si me añoras, por si el dolor te abate. Si algún día decides alejarte, no me dejes nada aquí para no tener que recordarte ni llorarte. Si mañana ya no existe un espacio para mí en tu corazón, llévate los instantes de dulzura, de pasión, de amor. Llévate las sonrisas y también las lágrimas. Llévate los silencios y también las palabras. Si algún día dejas de amarme, no me digas adiós, vete en silencio, no dejes cadenas a este dolor. ¿Alguna pregunta? Deixemos en shock. Sí, sí, sí. Va genial.
cando escribes? Cando escribes? Cando che ven a... A veces vou camiñando e me surge unha idea, despois cando chego a casa plasmo, pero normalmente escribo por a noite. Gustaronme todas, pero a última... Gustoume toda a gustoume toda moito. De las rosas refleja muy bien. Sí. ¿Puedes volver a leerlo, por favor? La de Rosa Marchita. Sí. Esa vai dedicada tristemente ás mulleres maltratadas. Por eso me gustó muchísimo. Rosas marchitas. Se abre la puerta y tu corazón se encoge. Se asusta tu alma, se enfría tu mirada. Sus pasos se acercan y no dice nada. Su mirada te fulmina como si te azotara el alma. Y esperas con miedo que hoy no tengas quejas, que no encuentre motivos que no silencie tus palabras. Esa torpeza que te grita, ya crees que es cierta, que tú eres la culpable de que todo eso pase. Pobre ilusa que aún espera. No te engañes, ya no es el hombre de antes. Ahora existe otra persona que duerme contigo en tu cama. No entiendes que esa muñeca delicada y perfecta que para él eras, ya no existe, ya en él no vive. Eres muñeca de trapo que no se tiene en cuenta, que se tira y se pisotea y se orilla a un lado. Tus recuerdos te mantienen atada, aunque camines entre rosas con espinas dolorosas. Pobre ilusa que aún espera. Da el paso de correr, aléjate más de él, aunque el miedo es tu único equipaje. Llénate de coraje y vuela, escapa de ese mundo lóbrego. No puedes mirar atrás, tus pies no deben dejar de caminar. Buenísima. ¿Más libro? No sé. ¿Qué quieres? ¿Que se vea algo más? Muestra, siempre. ¿Cuánto tiempo te llevó el hacerlo? ¿Cuánto tiempo? Bueno, desde la última publicación fai 2 anos. Así que vas facendo outras cousas. Tamén vou escribindo no blog. Entonces, pois... ¿Y para cuándo la novela? Pois a novela está casi. ¿Casi? ¿Sí? Está casi. Muy bien. Lleva diciendo casi 2 años. No, casi. Bueno, No te tienes que... Yo te sufro más que... oh, mira. Bueno, esta vai dedicada á represión que hai en Cuba, como marido cubano, entonces, pues, un espacio tamén bello. Se decidan vuestro son. Suenan las olas en mi mente de una tierra amable y alegre. Sueñan los timbales con su cultura y su gente. Y detrás de tanta hermosura una cruel visión. Gente inmensamente pobre sin poder escapar de una presión impuesta por leyes ridículas e infames. Caminos que no ven el fin, sendas llenas de dolor. Historias de todo un pueblo siempre marcado por la represión. Se dibujan en mi mente la gente que conocí, sus ganas de liberarse ante un barato ron y una nota de son. Os apoderasteis de mi corazón. Mar y sol, alegría y salsa, pueblo de gentes con numerosos contrastes. Ojos llenos de ilusión en sus eternas charlas, disfrazando con sus sonrisas y ron lo que cargan sus espaldas. Quiero sentir, la condena no perdurará. Algún día dejaréis de oír anhelando otra vida. Algún día podréis tener sueños, palabras, sin que exista alguien en una esquina que os prive por eso el derecho a la libertad y a la vida. Sigue, no parece. Recuerdo incierto. Hoy me he acercado por el lugar del pasado. Todo semejaba que estaba helado en un profundo sueño. He visto las inmensas montañas que un día juntos contemplamos
y allí en la cumbre unos recuerdos silenciosos me hablaron. Me invadieron momentos hermosos a tu lado, de corazones que suspiran y de besos desesperados. Mis ojos se perdieron en la infinita noche, estabas allí conmigo, hablando en el recuerdo. Soledad sofocante por un inmenso instante, mi alma ha suspirado a ese horizonte distante. Se adivina en mis ojos una mirada ausente y cristalina, y el viento que me acaricia se lleva una lágrima mía. El sendero es incierto, se pierden promesas hechas al viento, y la duda de un corazón a que no sean jamás realizadas u olvidadas. Y en la lejanía un pájaro vuela libre, y todo sigue igual que nuestro último día. Un melancólico sueño sigue enarbolando en el aire, dejando un incierto sabor amargo y a una distancia enorme. Y se acrecienta el miedo a que un día el tiempo nos deje en el olvido. Y que toda esa hermosa historia se eche a suertes y quede nuestras vidas en un profundo silencio, para siempre, para siempre. Sí. Si no nos lees todo, Claro, no te cambia. Creo que son muy inventados. Soy, claro. Doni, la próxima vez tienes que hacer un audiolibro. Audiolibro, si no. Editarlo, una maravilla. Ay, gracias. Sería. A ver esta. Vagabundo sin rumbo. Vagabundo sin rumbo, sin cadenas que le aten, sin perder nada en el deseo de querer otra vida anhelante. Sueños rotos en cada pálpito, y que en el sendero quedaron trozos y retazos de anhelos sin poder ya soñarlos. Solitario en sus pasos, vagabundo sin destino, agonizando en el recuerdo de momentos vividos. Noches eternas en penumbra, anhelando el alma en soledad, los recuerdos que lo hacen aún vibrar y que no se puede recuperar. Sin rumbo y herido anda solitario ese corazón, perdido en sus momentos que un error todo arruinó. Vagabundo sin rumbo con el recuerdo como conexión de una vida feliz donde estaba permitido sonreír. A ver, una cortina. ¿Cuántos poemas tiene el libro? 39. Eres la luz que guía mi camino, eres el agua que refresca mi alma, eres el viento que acaricia mi cara, eres el sol que calienta y no se apaga, eres la palabra que mi ser graba, eres la mirada que en mi mente tengo tatuada, eres la sonrisa que me despierta cada mañana, eres la calma y la pasión desbordada. Y si tú faltas, se apaga la luz, se seca mi alma. Si no estás, amor, la noche nunca acaba. Ya no existe la pasión ni un día de calma. La sonrisa se desvanece y la mirada en el vacío se pierde, el vacío de mi alma. ¿Queréis más? Al final huele todo el libro. Claro, nosotros lo compramos. Sin miedos. Sentir la alegría de mí misma. Vivir, caminar por los caminos de la vida. Correr y alejarme del recuerdo. Nacer
cuando el sol acaricie mi cuerpo. Descubrir un nuevo mundo donde no exista la cárcel del recuerdo y mirar hacia adelante sin miedo a derrumbarme. Sentir al vivir que el tiempo no me abandona, que la vida sigue, que el mundo me valora. Respecto aos dibuixos da portada nese amanecer que sentido teñen aí os xeneradores esos de enerxía? Os oí volando. Os que? Os generadores. Os xeneradores de enerxía, os sónicos, que sentido teñen aí no... Está o amanecer, o sol, evidentemente... Pues sinceramente non a puxen con ningún contexto detrás. É unha foto que me gustou, sí. Non ten ningún significado. Non ten ningún Como a energía, o sol da energía, os generadores, outro tipo de energía, pero energía tamén. Non o fixe con ninguna intención, con ninguna metáfora detrás, ni nada de eso. O dibuixo, só como estética do dibuixo. Solamente iso. Bueno, pues nada. A seguir, nada. Claro. Que siga. Que siga. Que siga con energía.